that way. Hi guys, welcome back to my vlog at Manaymir na 5.5. Another day, another vlog. So today's vlog is nahubya ako pagluto. Sumakan hinala kami ha Lechonera Latina to buy food nga da luto. Ang sabala kahit kami magkakaintindihan kay Puerto Rican. Pili ay mapili kang in rice. Alahain daw init kan iday. Ano kan iday adi-ada. Pili pa. Gusto ko mag-try hadi nga ira. Mag-try ba yung kalderita? Ay. Sige, pili mausa. Ikaw. Kay ako adit amon ni Iday. Hi. This one? And one more box for this. And that one. Dawa ito. Ayan. Pwede nila natin. Pwede rin na. Tapos init usa no. One. Yes. Tapos pili dito ikaw mausa. And also the one yellow. Same. Pork. Ay, pag in English kayo, pakaya nala pork. Pork. Beef. This one. That one. Pork. Oxtail. Kambing? Oo. Mo-try kayo ton? That one for the white rice. Do you have the... Yeah. Yes, that one. All of them, the three. Thank you. Ay, sorry.
Thank you. Pa. Pa. Push. So that's all, guys. Mauli na kami. That is only $35. No, di na kami magtutuon. Damo nga sura. Ano papa? Okay ka lang itong presyo? So, it is the Lechonera Latina. Okay ka lang ito pang presyo? Dam-damuan dawan rice ano? Agi kani ko ini. Anay hain na kini. Agi. Ay nala. Mauli na kami. We'll be going home now. Hi guys, tapos na kami pumalit itamon for dinner. Manay is suhubya tokok dinner. So nagpalit na lang kami didaha Latina Lechonera. Marasat ira itong dida mga kuan. Pero parihot atong kay Puerto Rican itong hira. So hala kaya. So we're going now on the way. Masirak-sirakan pa 5 o'clock. So shout out to everyone. Ma'am Grace, marasay aton dinner pangaong kita. Sumati himano pulot swaray dididagmay. So on the way now to home. Ay, traffic di kami nakatabok masumo. Wikiwa Square West. Alam mo na pakianak ka mo, it took us almost an hour kay na timingan kamihan traffic, pero kung waray traffic 40 lang. So amo na ini, pauli na kami. Ay nayakan hi papa kaharayo manhin nga pan nga unin Lechoneras nga it's only once in a while. Actually naka 4th time ko iniya na anakon duha first and second, and hi Roslyn na work didihan iya kaharan init iya working place, so twice iya nagdara. Then anamon third after the baby shower nag-utro na lot kami pagpalit. Tapos yan na kuang kasiya pang ano bahit umay pang alis sa umay kay marasat iya mga katimpla. Baka ko din ato na di nga iya lechon. So kumbaga umay ka na yung karni di dakala. Hipapa pumalit nag order hipapa in oxtail. Ano tong oxtail pa kanan ano ito? Anot ox. Basta oxtail hiya. Pero in fairness damot iya $9. Tapos goat. Tapos it iya rice talaga as in damu-damuan. So di rin na talaga kami magtutuon. Good. Kahit usan niya ka-order, it iya rice good for kung baga regular la 2 person, pero iya sura good for 4. Basta pa 5. Kaya gimbabalik-balik naman ni Chloe. Pareho kasi tamon gusto ni Chloe. Gusto ka dun magkuha ng kaldereta. Baga waray nakapakakita dito. Iba na dito. Di rin naman na to kaldereta. Marasa kasi pagkita ko lang marasa tira kaldereta, sunod amo talaga takpal ito after a monthly walk kay Horoyo. Oh my god, craving will be satisfied later. Thank you guys for watching the small vlog of senior citizen na nandito sa Florida nakikibaka. Sana walang traffic. So
makontento lang kung ano ang meron tayo para laging happy at makontento para maging masaya. Ako gusto ko lang kumaon, kontento na ako hiton nga lechonera dita. Mupay na lang kay diri mo yan na antaw baga waray kaawod pag video. An una waray pagkag video kay sapit-sapit ang tao halikod. So ingat-ingat kayo kung nasaan man kayo ngayon. Ingat kayo, kamit ang aking family ay palagi ring nag-iingat. Mahirap magkasakit, so bawal din magkasakit. Take lots of water. Amo man nagudit atong kuan water para diri kita na dehydrate. Water kay nakuan kapiyahit colds. Kami diyan na Florida is super lamig. Kaya siya naka-jacket ako. Ayaw lang pag mind hit ako. Sulod nga balik-balik kan iday ini kan malipinalit kay di ba nagpa-check up ako an akon routine kung di lang na di ko dayon linap kung kay magpul alang man nagkukurkus. So asya ito, ingat kayo, makontento and be happy always. Hope it aton 2025 year 2025 will be great and mabuhay na sa atong tanan. It will be lucky for all of us basta panalingkamot liwat kita. So ani yung di uli namon kay kuno 1792 ini na ano man i4 Simuran. Tapos ay kita maagi Simuran 436 ganit jarang kami ni Kent anong pagpa-check up ka kulog marisyo kay ano ni Kent ambot basta highway. Tanawang Florida daghan ang puno kapunuan pero mapasok-pasuman kung na summer. Amin hindi pa nagkainginan o diri aman on the way ato ngayon ito nag-work. Ay salamat mga green yan at lights. Makadaro-deretso kami, daro-deretso lang.